Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ke Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District ke kong Isa Wanda lalu haga khat santrik ubnai nailar arajar arfuai kala penmi de ke hukum bala penjari ke curfew hasor Shillong bad hakap sor komsi benta ban tem ye ke jingsha penthut ke shongsuk shongsan ha baro ke wei ke nomba Shillong hadin bakaladon ke jingsha kawang mau jong kitrok hasurok ba bad ke jingsha uyang ding jong ke wei ke kali Scorpio Hajaya Chapel Road. Haba pentrai kam ni ke section 144 jong ke Criminal Procedure Code ke Deputy Commissioner kala pentip baya ke ni ke curfew an pentrai kam nado ke por prabaji menmid jong ke khat santerik ubnai nailar habaro ke wei ke sor Shillong bad hagi shnong ki badan hakap sor bad hagi jo ke por ke Deputy Commissioner kala pentip ru bakane ke hukum kandang peteng bantrai kam hado ke por sanbaji menstep jong ke khat nyo terik ubnai nailar ar hajar ar puwei.